Nute ni hong tun simin ah mate, pawlkhat ta dingin ah lawp mahmah, lungdam mahmah, maitai mahmah, kipak mahmah ni ahih mah bangin, pawlkhat ta dingin zong maw, nu nei nawn lo ahih kei leh a thanem ni uh, ahih kei leh a ngaihsut uh a tam ni uh, a lunglen khuangaih ni uh zong hi thei hi. Ahi zongin bangbang dinmun ah tuni-in ah i pawlpi in nute ni biakinn sungah cidam maitai takin i zat theihna in ei hong piangsakpa, nute hong pia, ei hong nei i Topa Pasian eite hong nusia ngei lo hi, ci-in ah, lungdam lawp takin ah tha i lak nget nadingin ah tuni-in ah tha kipia in a kizawn hi hang. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Nute ni a nai nak leh nute pen i it den, nute itna zong a veng ngei lo, a bei ngei lo hi mah ta se leh, online-te a kipan, mipil tampi takin ka nu hangin hih ciang tung ing, a nu i thupitna, mate, mi lianpipi a suahna tampi tak lai-ah kumsim kumsim phial ah a atna maw, mu den zel hi ve. Ahi zongin ah tuate pen i theihsa tek ahih manin ah zong gen kik nawn kei ning in ah, ken zong tuni-in ah thu tampi kong gen sawm kei ding a, nute i thupitna le nute i manphatna tawh tuni-in ah tawmkhat kikum khawm leng ci-in ah hong teel ing. Nute i thupitna le nute i a manphatna cih tawh thulu themkhat kikum sung ni mate. Nute thupitna i cih ciangin ah i nute pen inn sungah hong khalumsak nute hi. Ahi na leh hong lungmuangsak i nute hi, hong tawldamsak i nute hi. Tua ciangin ah nute min i lawhna ah cidamna om hi. Bang hangin hih ci thei ka hiam cih leh lampi ah i khe suang nangawn i suih bek khak ciangin nu aw kici. Ahi na, ahih kei leh haksatna khat peuhpeuh, lungkhamna khat peuhpeuh i tuah ciangin nu aw ci-in ah, i kam tawh kilo kha hamtang hi. Tua ciangin ah nute min in vanglianin nute min ah damna om hi ci-in ah, nute i thupitna hi takah zong kimu thei pah hi. Tua ciangin itna sang pen tawh hong it i nute hi. I lungdam hunin ah a lungdam pen, a kipak pen i nute hi a, i dah hun le i haksat hun ciangin a lungkham penpen i nute mah ahi hi. Tua ciangin ah i nute itna in leitung vantung, vantungah Pasian zom, Jesu zom ah hong it penpen i nute hi. Amen. Nute le tate kizopna pen i sisan tawh kizom ahih mah bangin ah i sisan, i lungsim kha pen kizom ngiat hi cih pen tuni-in ah a thakin hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Malaysia ka tun cil un ah, khat veivei haksatna, gentheihna, lunglen khuangaihna, ihmut theih lohna cih khawng i tuak ciangin ah, tua laitakin ah phone khawng la om lo, online khawng la kizang khol lo, tua ciangin ah en i zang phial zong a, inn lam a ten phone na nei lo ahih ciang a, tua hun laitakin ah nu aw pa aw ci-in ah, thu ngen in i lungsim kha tawh i hopih tak ciangin ah, i nu le i pa in zong amau a lungsim tawngah tua i hopihna aw na za in eite adingin maw, a tate adingin i omna kibat lo hang i lungsim kizom ahih man na thei in thu na ngen lian hi. Tua pen a tua i thunget zawh, i ko zawh a zing a thai ciangin i hopih kik ciangin tua pen, amau tung pana kiza kik thei ve. I gennopna bulpi in ah haksatna khat peuhpeuh ahi zongin lungzinna khat peuhpeuh i tuak ciangin ah, nute tawh direct in na kihopih theih kei uh leh zong na lungsim kha uh tawh, lungsim takpi tawh hopih in nu aw pa aw ci-in ah thu hong ngetsak un na cih nak uh leh tua na hopihna lungsim kha pen na nu in na thei ding a, thungetna tawh thupha hong pia ding a, nang tung panin ah tawldamna, lungnopna, vanzanna na ngah ding hi ci-in ah kei nuntakna sung panin ah tua pen teci lah hi. Tua ciangin ah hih kha thusim pen tuni-in ah hong hawmsawn kai ta ve. Amen. Topa'n thupha hong piaksak hen la, na zui takpi un. I nute pen khasiasak lo ding hi hang. Mate, i lungdamsak zo a, tu laitak i dinmun tawh i neihsa in a cilh loh manin ah, i kipaksak zo kei zongin i nute khasiat nadingin kampau kha lo ding hi hang. Ci-in ah tuni-in ah a thakin khatvei hong gen kik nuam ing. A diakdiakin ah nute ni hong tun simin ah pawlkhat ten i nute hopih in ah nu aw hong it in hong ngai ing i cih mah bangin tuni-in ah a ci nai lo zong i om khak zenzen leh nu aw hong it in hong ngai ing, thupha hong pia in ci-in ah i nute kiangah, a lungdam nading, a kipak nadingin tua ci leng amau zong lungdam mahmah in kipak mahmah uh hi ci-in ah tuni-in zong khatvei hong gen lai ing. Nute ni a tun loh ciang, nute hun lo ah zong i nute itna a om ding ahi sam hang, i hopih zel ahi sam hangin, a diakdiakin nute ni tak ciangin amau zong a tate pen koi mun koi munah i omna tekah hong phawk mahmah hi cih pen, a thakin hong gen lai nuam ing. Nute ni hong tun sima biakinn ah nute ni kibawl, nute kipahtawi pak kual khawng ki-oksak, tuni a i muhte dan mahmah teh i nute mai hong tut dimdiam mah banga kikoih dimdiam, nute kituamtutsak, tua bang hun ciangin i nute in zong i omna koi gamgamah a tate pen hong phawk mahmah inah amaute in thupha hong pia in na lungleng mahmah hi cinah tua pen i telkhialh khak loh ding mate, i phawk tawntung ding zong tuninah a thakin hong gen nuam ing. Tua pen ka nu tungtawn pana ka zak ngiat maw, amah i hong pulak ngiat ahi hi. Tua cianginah i nute mah hopih tangtangin mate, hong it ing, hong ngai ing ci leng amau pen lungdam mahmah a, sum zong i hih zawh zahzahin i khak mah bangin a diakdiakin nidangin i khak zel banah nute ni ma maw, ahih kei leh tuni khak zawh nai kei leh zong nute ni zawh maw in, nu aw, tuninah na an nek nading, ahih kei leh na deih pen khat na lei nading, innkuanin mehlim salim khat peuh na lei nading uh ci leng zong amaute lungdam mahmah in thupha hong pia a, tua in eite a dingin i thupha lampi totna khat hong suak ahih manin tua zong i theihsa banah khatvei a thakin hong gen phalai nuam ing. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Nute khasiasak lo ding cihna ken zong tawm khat hong gen leng. Ka nu pen a dik mahmah hinah, ka nu mah hong ci zel leng maw. In tunin a gen kei leng pen mate i gen hun ding zom lo ciang maw. Kei nu pen dik mahmah, ko bang ka naute tawh nidanga ka neu uh a kipan khualzin thei ka hih ciang vua, mi tampi kimu e, mi tampi tawh kithuah kha hih cianga mi nute zong tampi tak thei. In kikum zel ka tun uh cianga, guai, ei bel, i nu bel a dik taktak mah hi maw taw, leitungah i nu mah a dik pen in teh cia kikum tangtang ngei kai ve vua. In zong hong san ngei lo. Ahi zonga tua pen khat vei bang hiam khat, ei zong them khat i nungak no tung ci dia mate, hia tangval no tung khawng i kipilsak mahmah hun ci mai ni mate, nute pate khawng i hawmthawh hun ci hawm thei ven maw, ne hai hisak hun. Tua khawng khat a ka nu nong ta inah tua pen ken them khat va nial bawl e, nial bawl inah tua pen ka nu khasia mahmah hi di ven. A hehna penpen a bang ci hiam cih leh, aw, Lunsan, tua dana nong khasiatsak le thupha ngah lo ding na hi aw, hong ci e. Tua hong ci pen aman hong tai pen ahi ve. Ai, amah pen a khasia mahmah hi ta ahi ve tua pen maw. In, ahi zong aman tua hong ci zawh ciang a lungsim a ngaihsun nawn lo. Ka gen nopna in i nute itna pen bangzah taka i khasiatsak khak hang amau pen tua pen a lungsim a koih dot hong maisak pahpah, hong maisak pahpah uh hi lel ahi ve. Ahi zonga tua en i kampau khialhna hangin i lungsim hong hen a, i thunget ciang zong tua in i lungsim hong hen ahih manin amau thei ta leh, ciamteh se kei ta leh, thei nawn kei ta leh i nute kiangah, nu aw, hong maisak in, tua taka tua hong ci kha ing, tua taka hong khasiasak kha ing, ci-inah i nute kiangah mawhmaina ngen lehang amau pen hong maisaksa hiang. Ei zong i lungsim suakta in tua in i thupha ngah nading lampi khat kong kihonna hi ci-inah tua zong a thakin tua tawh hong hanthawn nuam ing. Tua cianginah nute i thupitna tawh a tawpna ka gen nop ah, nute pen bangzah takin thupi hiam cih leh, pa tawh loin nute zong tawh tate tawh khangkhawm hi. Khangluite in bang na ci hiam cih leh, pa tawh tagah sangin nu tawh tagahte pen hampha zaw hi. Aina hampha zaw hi mah hi mate. Ci uh ai ve. I gen nopna pate pen tunin i neu sekna, i neu genna cih bang hi lo maw? Nute ni ahih cianga nute hoihna le nute i thupitna pen a uang gen nuam luai ta ve. Tua ahih ciang pate zong na khasia lo ding maw? Sia Do Khup Pau le a sawt lo a pate ni hong tung ding ahih cianga maw? No a ding zong, no a khom ding zong om veve ding e. In, nu le pa tawh a khangkhawm nangawn pen haksatna mate, gentheihna tampi kiphukha kawmkalah nu bek tawh a khangto mi tampi tak om a, tua bang nute in Pasian beel tinten in Pasian muang tinten uh ahih manin, tua bang nute zong tuninah pahtawina i pia hi, khutbetna tawh muak ni ei. Topan cidamna amaute sungah lungnopna hong piaksak tawntung ta hen. I gennopna bulpi in nute pen bangzah takin thupi hiam cih i gennopna hi. Tua cianginah deidan a nei lo nute hi. I nute thupitna maw? Unau tamte bang hileh pawlkhatten pen Unau sungah zong pawlkhatte kei ka nu in, ka nu le ka pa in tuni pen nute ni ciang mate, nute bek lang gen dih ni. Ka nu in ah hong it kei deuh, bangci deuh a ci zong bel om thei kha ding maw. Nute itna in deidan nei lo a, hong itna kibang hi a. Ahi zongin amaute in a lunghimawh pen khat om a, tua in ahih leh unau tam bang ahih leh unau tampi tak lak sung panin ah a muan loh penpen, ahih kei leh a gina lo penpen pen i nute in a lungsim ah om penin lunghimawh pen uh hi. Tua ciang nang nuntakna sungah zong, kei nuntakna sungah zong maw taw, kei pen ka nu in hong it lo deuh, amah sangin, kei sangin ka u it zaw, ka nau it zaw cih lungsim na neih khak leh nang pen hong muang zaw hi kha ding hi. Amen. Tua ciang i nute tungah khasia kei ni. Nang pen na pasal tawh na ta tawh, na zi tawh na ta tawh, na sanggamte tawh, ahih kei leh nang kia in manawt zo ding cih na nuntakna hong muang ahih manin nang pen hong lunghimawh lo zaw hi kha thei ding hi. Tua ciangin ah a manpha, mate, a manphatna bangteng a mu thei hiam cih leh ei nute, ei zong nu i neih mah banga ei zong nu dinmun a pawlkhat kiom ahih cianga maw. Tua themkhat, Paunak a lian 31na sungah maw taw, nute ci ni mate, zi hoihte manphatna pahtawina tampi tak kigen ahi zongin tuate pen i simsimsa ahih mah bang tua sungah zong a vekpi in ah a hoih kim ding pen ei sungah zong haksa inteh maw. Mun khat ah i zawh le mun khat ah i zawh lohna om kawikawi inteh, tuate pen gen nawn kei ni. 1 Peter a lian 3 a neu 4na sungah, a diakdiakin i manphatna, numeite manphatna pen a manpha mahmah a kimu thei lo mate, a manpha mahmah, Pasian muhna a manpha mahmah, i lungsim puakzia sunglam hoihna na bulphuh un, cici ciat ai ve Peter sung na en leu cin maw. In bangbangin i nuntakna sungah ei nute mate, i mizia zong kibang lo, a kamtam om, a kamtawm om, a lungduai om, a lungkhauh om, aina, a nunnem om, a nunkhauh om. Ahi zongin bangbang i nuntakna sungah ahi zongin, Topa muhna Pasian zahtakin mate, sunglam hoihna bulphuh ngiat dingin Topan mimal kim khat ciat kei a kipan thupha hong pia ta hen. Thumaanna le cihtakna, Paunak lian 3 a neu 3 pan 6, thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei unla, tuate na ngawngah awkin na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian le mite mai-ah maipha ngahin na mavang ding hi. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi maan hong lak ding hi. Hih Lai Siangtho pen deih cihtaka deih kaih cianga ngah cihtaka ngah in simkhia zel kai ve. In thumaanna cihtakna cihtak ciangin mate, a tuamtuam om inteh maw taw, thumaan nading cihtak nading nam tampi tak om inteh. In a diakdiakin mate, ei hih Malaysia ah kiomkhawm ngeingai tak ciang maw, a neuno khat a gen ni, sum le pai om inteh, i nuntakna sung om inteh, gentehna in i lawm le gual tawh kizopna om inteh maw. Ahi zongin a neuno cik khat ah gen le hang tampite lakah ei bang Malaysia kiomkhawm ngeingai, gentehna banga kuang i sawp ciangin bekin ci leng mate, i nungah ahi zongin na khat peuhpeuh sep ciangin ei man ta hang ci tai ziau lo ni, i nungate pai ciangin lem a sa tam maw cih ciang dong ei mate. Tua takah zong i thumaanna mate, i manphatna pen numei i hihna tawh hong kilangkhia ding hi. Topan hong telsiamsak kim ta hen. Tua cianga numeite pen i manphatna koi tak kimu hiam cih leh itna nei ngiat ding hi hang. Amen. Innkuanpihte, i pasalte a kipan, i tate a kipan a nek ngaih lo om kei ni, ahi zongin nek ngaih ngiat ding hi hang ei maw. In Kawlpi a nidang pekin a nute ni a gen ngeingei. Sawtlai pekin ka hon zat in ah, Kawlpi bang ahih leh zingsanga zi kipai ahih cianga meh khawng kilei in, tua tak ciang nupi pawlkhat bang amau a duh a sap teng ne phot maw. Ne phot in a inn ah a innkuanpihte hih dan a koih lel in, tua ciang a ciah ciang a bang teng le hiam cih leh chinmawng lom khat khawng, pepiuh lom neu khat khawng le chinmawng bang hi tak a tam mat hang a Kawlpi khawng ah a sen neu penpen a kigen ahih ciang a maw, tua khat khawng tawh ciah vauvau cih dan khawng mi pawlkhat om thei e maw. I gen nopna ah, aman a gilvah taka nen a hiang a inn ah mate a tate a ding ahi zongin a innkuanpih a nu a pa ding, a pasal a ding cih khawng a khualkhol lo om thei e maw. In tua bang bel om kei nin ahi zongin ah mate innkuanpihte tawh i nek bangbang ne khawm innkuanpihte a khual ngiat dingin ei numeite in i hoihna i dikna lakkhia ngiat ding hi hang. Amen. In tua ciangin ah i thupitna bang hi lai ding hiam cih leh i manphatna i innkuan sung numeite cih ciangin a diakdiakin ei innkuan sung mate innkuan sung tavuan neite hih manin maw tuang gen ning. Kiginkholhna maw, innkuan sungah kiginkholhna nei ding, kiginkholhna cih ciang muhkholhna nei ding i cih ciangin ah, gentehna bangin ah, a neng a tawngin gen le hang maw, Sunday school naupang bangin thu hong hilh ci kha kei un maw. Hih pen kisam mahmah le khat veivei ciang kei a kipan ka mangngilh thu ahih manin ah tuni-in ah a thakin a kiphawk kiksak hi hang ei maw. In i aisan bek ahi zong i ci bek ahi zongin ah i zat ding ciangah nu ve i aisan bek hi lo maw, i ci bek hi lo maw cih patpatte hi lo ding maw? Hi lo dingin ah tuate pen a bei ma a theikhol ding, leikhol ding. Amen. Na tua ci kha uh na leh, tua ci kha i ciangah tuang gen hi ngei. In tua danah innkuan sungah a kisamte mukhol ding hi hang, kigingkhol ding hi hang, a bei khit ciangin ah gel panpan lo ding hi hang ci-in ah i vek khempeuh in ah a kihanthawn hi hang ei. Topa nong telkim ciatsak ta hen aw. Tua ciangin ah a tawpna pen ci dih maw, a tawpna pen ah numei i manphatna a thupitna koitak kimukhia hiam cih leh Topa zahtakna hi pen ding hi. Topa zahtak i cih ciangin ah nam tampi om inteh, Lai Siangtho bekbek simsim ding, ahih kei leh tua thu ngenngen ding cih zong hi masa kenteh, ahi zongin ah i sepna khempeuh ah Pasian masak ding mate, Pasian a ding ahih nak leh sem ngam ding, piakhia ngam ding, kuan ngam ding maw? Tua ciangin ah en in nupi kawma i hih theih pen bang hiam cih leh thungetna hi. I tate a ding khitui luangin dena nupite tung pan i muh mah bangin ah i tate a ding kipiakhia ding hanga mate. Late nambat 126 tang 5 tang 6 kim tengah mate, khitui tawh khaici a tuh mi in lungdamin kikona tawh buhlomte pua in inn lam hong zuan kik ding a cih mah bangin tuni-in ah i tate a ding i khitui luanna, i tate a dingin i thungetnate pen ni khat ni ciang gah suah ngeingei dinga lungdam takin ah i tate tung mah panin kipak ding hi hang ci-in ah i tate a ding thasial het loin thu ngen tawntung ding hi hang ci-in ah tuni-in hong hanthawn ing. Zanin tho thimthum unla na tate a ding thu ngetsak un ci-in ah Lai Siangtho hilh mah bangin ah tate a ding zong geelna hoih neisak ding maw? In Lai Siangtho sungah nu manpha le numei manpha pen tampi tak om in, ken zong na sim kawikawi, na sim kawikawi in Mosi bang pen amah hih dana gam makai le ulian makai pipi, Israel minam khempeuh i makai muanhuai pen tuni dongah a muanhuai pen a suah theihna pen a nu hang ahi ve. Mate, a tangthu i theihsa. A nu in geelna tampi tak tawh neihsakin amah pen a nu in geelna na nei lo hi kha leh amah pen ama hun lai, ama suah hun lai in ah Egypt gamah Pharaoh kumpipan naupang khempeuh Nile guan sungah paikhia ding, mate, thatlum ding a geelna hi a. Ahi zongin a nu in tua a tapa pen a geelna le Pasian geelna zong hi dih ven. Kem in ah sel in ah a inn sungah kha thum sung a sel khit tak ciang zong golta hih man sel zo nawn loin a pualamah maw, a pualamah hong selkhia ci ni maw, a pualamah kultal khawng tawh mate lawh beu bawl in ah buan khawng tawh zut in tua sungah hong koih in ah tua sel in ah luigel khatah hong va koih a, tua panin ah Pharaoh i tanu in a muh ciangin hoihsa ahih manin a ta dingin kemin la in tua panin ah hong khangto a, hih ciang dinmun makai hoih pen, makai siam pen, Pasian mizat pipa hong suak hi ci-in ah mu thei hi hang. Hih pen i gennopna ah in a nu i hanciamna, mate, a nu i geelna hi a, a nu mah in kem kha, tua kep khak nadingin zong aman a tanu tua a selna mun panin en simsak ci ni maw, cingsak. Tua ciangin ah tua a selna munah Pharaoh kumpipa tanu pen paizel, kisil dingin paizel cih zong aman theikhol kha ding hi. Tua ciang hih bang khempeuh pen a nu i geelna tawh Mosi pen hih bang milianpi a hong suak thei. Tua mah bangin ah mate, en zong i tate a ding maw, geelna hoih tawh geelsakin mate, thungetna tawh makaih ngiat dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen.